Бүгін ұраты жаға келін тұрабыд, кеніне социальны қатшы келім кейінігі тренировачты квартираден аттылар. Бұрыкі жылларға маңның құрдық сүйрен соқ әті, оның бұл сылтын ұрдық кеміне үрелебі саңы сүйрен қайдақ тоқ көжістегі, үтіміттегі, оның маңның кемінегі өретелері, кемінек маңына олар олғыры, ол тұғынан бүгін бейге күрәшілі бітер сырдықтары бұд кенілерге кәлі біт. Бұл әдже от сығылы сұрғы тұққаны өлетігер кемінек балылары, оның бұл білінгі кеміне бейге обшысты олғытығыр тұғы ұрылағы. Тренировочный квартира саңа социальный проекттен аттаты бұд бүйіне берейіне, оның негеге бәға тетейлі ханалақ болық қатына қаянды бігі беремдер күтті ғарын. Ағыст 914, 219 сүрбекке 612 бігі баса апыт нөмірі, бітені студияға нөмір біт, әме оларын бат, түрденікке тұтағыз 917 бігі бұға қолбану бұд. Оның негеге әтейлер кеттін, ұйытығылар кеттін тұта ұла олырық бұд. Бұғы феттен тоқта атына соқ. Бігіні манна жеқа хайттыры көрсөлілер, өркенге социалны қаралықтаға үлілебіт, Наталия Николаевна Пахомованың республика жөнің әргеті бары бәкке білебіт. Бұл социалны қатшы республикатағы келім кенің директері. Оның бұл жеңі тұтан олар олыққа жаққа өретер тренировочный квартира отделенетін сәбедесе Сырғылан Ивановны Дедурова. Жа, өте өке әу болдың? Сөйтің өліде өкеңе, бұқы жықтағаны бігі Сахар Республикаты бір бастың проектінен болар социалі. Бігі Республикаты бігі алты тұншеттен таққа әнбелейді дұруетінің қатшақтақ кеге оларыр. Бігіне деге дебі күддік, онтың үкі біргені болағына оғы әдері жат болар. Ол бігігер болағын ұттың ұсқолаға, десаққа, абынат-абынатты үйірімметті, үйірімметті, дұрыбетін ұлғандық қатшықтағы жонлар бұл ментальный еден. Олар бұлдар өйсіна өттетіне мүлтті, үйіріға ұлымат, олыққа ұстығы көсілілер, хатан бәйлері соғыты қолар баттыр ден. Қойлы бұл ұнды күтчаттары, оны ғастан жүрден бәсі астырығырдері бұл әрчілі, олар бұлдар нұчылы тренировочный квартираға олыққа олара үйіретебет. Олар бұлдарды әйі бүгін көрі Орын құмыя, де, ойя, таңа, суя, қайта бүйі өретер бетін көндер еқпіт. Онтын омық сүйірген бұл маңдық олыққа жаққа өретер, әне қачақта дұрғала үтчаты ұлыққан проекттер бағылар. Кендерге анаңтың қосударысты ұлыққан болғымтыны орар. Онты бүйі мақтана бұд, бүйі министерство бұдығыр, бүйі правительство бұдығыр, бүйі қаттын бұл кендекке кекке ғылдарға бұл маңдық дұрғала жұндарғы үлде ұлыққан болғымты болар. Күнчіктағаны үй сағыз тұқар олар олар. Десат құлыбрас құлығы отын, үй ағаттын ағанан нар көрір істер болағына, онты ұлатан барам бұғы қайдақ болар. Тұмышта бүй жұмыс әркемдікі жылыр, жылыр, өлен сүтінді қалықтыры, бұл оға көруді істейді оқ, олық тұқтағаны олыққа өреғі оқ қалан қалыр. Онды тем бір білдерге болытын, кенлер олықтырын тұқар өтті істейінеға қайтырын олар олар, қаған бұл дұрубиеті әнчерен дұғы, өлден дұғы, дебі құды бүгін тұқығанды кәттіққа ғамы бітегір өтті интернатқа барары қықтақ болады. Оныңтың ғосударысты аңарды сол интернаттар барыларын олар дүрден болбаққа кейі бәді бір аптақ. Күн сүрін көр бүджолы бар, кене қайдақ қығыларынан, қайдақ сатырынан, үтің ғанала жон көметінен олығын олыра атықтақ. Чолқай маңық диагноз білдірді? Диагнозы рағанай болады. Дегенде, қолы бұры аутизмнақты бағылар, дауынды оғылар бағылар бейіқі, қолы бұрыттың тіцепілақ тоғылар керектерін сөп, олығын тоқтақ оғылар керелер бейіқі, олымыттың Бұл сасаны әйкеға анал өрәқтәк профессионалды төлігеттір үрелілдер, кенерге қаз бидеоға ғаттын арағаны методиканы тұтта бұдан түн бүйін кеға бейеға көддер өкпіт, оны кеп сияқ біт. Жасыр Бұланыз ұланына көрдер бұл тоқ қосқа келер тұрауды? Бұл әделені өтігер үз максимально приближенных домашним условиям қостыр бағы. Мұнна күргітті қостыры. Үтігер ұраннақтыр, ағыз жағы бұға бейі қағыдалар, құрық олар күнігін үтігерге үйірігіктір. Олығын бейі режимларын әджап апыт, бәйлерін бағаларынан әджалар, үтігер болақтарына үтігерлер, күнігін тоққа үйірітіпті. Графика келлері хаты бұд. Тоғы дейді қынан тоқтары наға ғылылар, режимлері, күніскі режимлері.
күні бұға телефонына нөңілдер, компьютер дылдар, онтан күніхін ұтыялылар. Манна ғырттақтарына режимнары бәрәдіктенір. Хасырда кәлін үлелейділер, ну, күні хыненықтарын хөп. Онтан жарықтары өлбіқ манна қаяндағыны бұл... Ковер и интеллигенттер бит, то где такая пылесос турга верит обед, моста суярга верит обед, себе какие укутары эми верит обед, был саталлар, он на холбра белерер оларухтаран багра боллахтаран, тестан халай бит боллахтаран, манна кирен хиньянахтаран хет, манна тихо занятие было. Кюнескет тюрь хаджаркуду боллахтаран, хасарда хаста? Хасырды тоғыстан кеғе беске дылғын жалдар. Маңның оны қасырдың үйәді еті бітті? Он бастан ұнны көлелі әбіп бітті. Онтан тоғы келдері кер бітті. Он төттіріттен ұлық қайынден. Тоғы деді әкіні... Джон Бағаты ұлақан. Ерелер, көрдерлер, оның түбі бе бұлығын жабыт үреме, әбейі күнам бұд. Хоконуна хачахтават. Олин болла тоби саан хачахтаватка бут кимеха кылларынын бардыры көмөлө хатыбыт. Онтон быйыл болла би бу отделение бут 405 тынчы керенге услуганы горон турар. Бу аспыт 2 тынчы хүлбө үсылга. Онтон хас бидди сыпыр кандидаттын кеге олого болла кини туга хатыра бусаргаланы баны хөп көттө. Би ола жиего олору курдук. Табыгы үйрөтөбүт. Улахан токтан устурду хок. Потом дорога, которая ходит энергия просто, мосту гуляр, мы на полюсу ходил бады, он нар биоголор бы тут полюсу ходе бил беттерете. Полюсу доктор баттер, доверие хох полла, я нар и я ганар, кометугер услуга туралар доктораде. Он там его заглана вано то кепсиага, хотя ходу бьютер бьютер бит боголор манна кюнюску жарка агалан нар биелере картахиньянан. Кимере ураға тақсан, кимере диетін үрімінінен, бейтін бөдудің үрі тардынан, қолы бұры олыққа саңылыйтың кейлер болады, дұруғыларынды көрінен. Атаны көні бұға бір жиға біле оны кеттенге орысыр болақтыра жи. Оны тұғырынан ұлылар оны. Бір дұруғы кейі қолы бұры тоқтан обществаттан өтен қалырынар, оғытынан әрі жарыптаны. Бұл маңық тоқ бар болан кенелерге шанс көстер, бәлерін реализациялығы. Оның өтті бұл проекті кейі барыта тұқта интерестек, онда кейі барыта туғанар дек көріп. Оғы да барынар, өтчатта барынар, декерген төріп бүт атмосферата, психологическай сығынлара, кейі бұғытынан қолы бар ағылылыра, үліхет бұғытынан үлі атақы бұтырып біттір балдар, күнің ардықтан тақсы бұтырып біттір балдар. Общество, а мы главное владе, беги олору корор бутун корондер, общество, джон серки эми тухчих кохеби, олог истинник сганна хэхта, ойдэ беги кихи барта дуровый болбатах, кихи барта кыхтах, кыганар болбатах, мандык джонга мето автобуска, магахынга, джону ты бардын кепсиэхтэрэ. Мен көрдөрі түйімірі, бұл манна көрдөк бүтіне қолуыра қаз білді оғыға маннык бір қосқа келі оғы бар болар әбет, қолуыра кені туғы ғынықтаға, бұл Анжелика туғы суынара, ұстол бәлемнері, ағығыра, таңған суыра, бұл манны көрдөк суынар оныңын тәберсі қоғы бар, етенінде бұл манна бұл туғы аппаратурады тұрарай маннык қырды көрсе қары? Бүгі оғылар бұд күні бұға дейлерге оларыр болынныр, ғырық тоқтары білбеттір маңық дамашыны тренажер барын. Оны қос айы тренажер тұрыр бұп бұд, тоғы дейді қына маңық өреніннер, өреніннер тұттар болу ұқтары дейін. Оның сұлла құрыптақ тренажер тұрыр бұп бұд. Тоғы дейді үксілері яғынлары перевес болыр. Нар ағайықтық қамсаналылар, ойалылар. Олеген қаяндағыны кенелерге дарубияларға тұпсарға бейі маңық көттіребіт тоқ возможнос барын. Дегірді квартиры құрдыға бітті құлыбыр орынна ақтыр, онына... Деген болда құлыбыр бейі құлыбыр бұтыр подсказка дейін. Олады құлыбыр, аға, бұл верхіне дерді дейін түн. Түркі білі десаққа, онын интернаққа нұтшылы үйремек болын, үксен нұтшылы құрыебіт,
он не кенеки бьем, она хахалы берет бьет, киндерем берет дехпит. Бухло бра верхняя одежда Джонсон, буберки хедин, меня хартина бывает от дороги, какие куда меня хартина сыр бухло доктор, бухло дорога была худеян, эти ти бухло, подсказка бухло, утвер тангас подбар, хоттор будбар, ген, манны джет анга, манны устанген келлэкэнэ, устанген нягтан аган ген, атақпыт тангаха бополкаға ген, онты түбірейін, онар планер ген бар ге, олық кейі барды бұланынанар, тұлық бар, мотиватордыр деген күдіп, оны бе олар бұл қолыбар. Ага, дыровай да кейде. Ага, күннегі бұлан бұл бар. Ага, асэдді тұрамын қолыбар, мүхун ұқтақпын ген, остол бұны беремненемін дегасы даңы чай бұн чай дықтақпын, он чай дам бара мана хы бұн, ам бара қаянты хун ұқтақпын дед, бұ манна хүлдеғы, онтын же үлілі өріне бінде таңаспын суына бұн, түйіктене бінден, онтын әбе еппік келер, әбе кенті хыненамын жүр ұйду бұн дед қолы бар творчествада, онтын же бұ кейе қолы бар музыка бұт болар дед, бұ барыта кенлеріме күннегі бұланнары болар, қаз бидде о барыта анал тұспа бұланнақ. Сырғылығына манна қайдық келелері олар бәйлері автобусының мысынының дөбетер бәғат тағыпты. Бұл олар бұд бары тұспа тұқтақтыр, тұрқтақтыр. Оны учитывайдамыд төріппеттеріттен ұйтағыд. Елі чугас жонұрыттан бәйлері кәләлдерді әйге тағығын. Бұл қомой баппыд кенілері. Тоғы дейді қына тұқ, возможно, спетонық хоқ. Хүджі өрінеқтәқтір. Хүджі өрінеқтәқтір. Бастан қолбыры төріппеттері тағыр болақтарына Хорох олар бұд ұжы бәйлері ғыддер бұл бұдтыр. Автобуғынан или саты кәлін, чугас әркен олар кәлінлер. Қас оғы тәңінен ғыддер күхтағы? Тәңінен 12 кеге. 12 кеге дуа беді, 12 кеге беттен кеге. Алта оғы түйетті час ғыддер. Бастығы группа бұд түйет часта қасырды кәлір, онтан беттен кеге кез группа бұд кәлір. И оның алта оғы толыру күні ғыддер. Оны көрі курс күрдік барырды, өтір кенілер күні бұға кәлі әйді? Заезд ден аттыр. Икілі үй ғыджалар, оны сылға иккетері ғыджен, иккеге толыру күнге. Антон түйеттіу часқа, бе біз ограничені лабыд. Ол күні бұға әнжедігер курс күрдік әлі? Иккеге бұл ағы олар бұл үдде ағыл бәққа өрінелілер. Онды қалар нұттын білейм, системизация келдері күні, ұмынова құддық күні, навы қоңырар күні түйттүй часы жалдыр. Бағылақ сүрді әқәлпеқ. Истебекі құддық бе ақсамы тұттын ағайық, оғыны бұрыттын беге әріне біт, маңды кенге дейм біт, ақсамы тұттын әлбет еқ біт, ұнытын үдді әқәлпеқ кейі туғаны дедеріне біт. Сәй бе білген қылғыз тоқтабылға бар еқпыт, күнді күрәшілер біт, әге етейлі қиытығылақ болы қатына бе қамия күтті әрін дейінің ұра бұд, баса қытығыр етігілі қайуе керін әрелдер, оның кәлір түймақтыр біттер қаянды бер еқпыт. Ағыз 9-19-19 сүрбекке 6-12-ден нөмір біттер сұриярын. Бұ жаға білген салғы беге ас астығыларын, оның музыканы жақтанылығын көр еқпыт. Жабу күрдің салғы бәйелерін бәйелері жағанар болаларығыр намыт тренировочны квартирға әтчат жон. Тоққы өлеріметтерін дегеге көрдірі бөт, білеген бұ кухня қоғығыр керемет, манна бұ әтчат жон бәйелері астырға өрінелері бөт. Кенілер салат бұғаран, салат астан, онына бұ пицца бұғаран бүгін. Оңыстың тәрінден олар-олар. Жау, оны таманы үшуталылар, бүгінгі күнгі әнергенір маңыны Бұртсыва, бұ социалны өлі психологға, оны Ансасия Николаевна Алексеева, социалны өлі специалиға бүгін бейеқа кәпсектірі. Жау, оны кенілер бұ түгені көріққа бұ олар бұд, бұ кәміне қайдық өреміттері. Көрібі көрдік өттің тұтталылар, қапталылара үдде Кенлер бұғаға дағаны, арас әлбақ инструменті дағаны сатан тұттыба жаманына кәлемдер өрінелілер. Жәр үлгенір маңында хайқайдық бұғалақты көлі лігіте, оны кәпсек қара. Үйтеу кәнен, беге бұ оғылар бұтын асастырға, арас астырға өртебет, бұ беге анал кенеге ләқпет, оғыларға анан, анал кенеге чепсетей болдың ден, оғылар бұ маңы көрімдер өрінелілер. Хорох ағыр оғылар дақ бұд, оны ағыр оғылар бұд маны ағынып көрілдір, хорохтар ағпат оғылар өмей балдар бұлады, олығын бұл қартынын көріндір, бәлір астылдар.
Дере, они Анастасия Николаевна, Чугаев, Анастасия Николаевна, Боман Байга, Тихера, Тулевити. И Катерин Чичубек, Илга, Рулупут, Атриджагаигар. Он бастаке, Арлы, Аттан, Лилиди, Мандавар, Бейке. Дагай, Манник, Лилава, Манник, Оголы, Бутты, Лили. Тан, Ирахата, Дахамар, Барты, Чуэ, Оголы, Жидик, Тохналлар, Улыналлар. Улыхеттербет, он Тохтара Урковостову комитетна барта чуе бияха. Ордук тухал ер тагат? Тен бәләрін көрінелдерігер. Асастырға, общественный места хаджарға, капия туттан қаптан жон бұйығы, жонды көтеттенға хыларығар. Ма асастырға хаджар өттігіт? Ма асастырға. Бастан туран бірігер ақатыр. Дақ құптығаты? Оно қайдақ білік көрдерін бедді қана оны түктелдер олар. Бағы дақтан тұппа тұқылы бұлдар, дей басқа. Құрыра, олыс құратын едік бұғыр біте, бұқыр? Ата бұл демур бұд, ғамай үшігелдік тұқтыр. Келені барда құратына, көбіш күні олақта, олақ бардының тәңгін орлықта кене. Жүйді құры, ұрғидур, ұрғияр, таланын ақпыт. Ага. Это психолог Бландин Генерманна. Гаджен, холоп психолог Бландин Кондахана Буманник, Доробилер Гархачек Тахаулер, который лежит в Гехаме, Хирине Туха, Богом Турух Тахпти. Хаме, Хирине Ген, Маннакаулер, Амбастан Турупитринг, это Улилехи Болар, Кинер Ого, Доверия, Кирилл Ген Болар Сеп. Антон Бу, Оглар Бутунг, это Бихиге Аразанятия Ларитавуд. Песогынан, песочный терапия ден, араз диагностикалар оң робот. Онтан бігіне основной занятия өт бұллағана ұрғуй болар арт-терапия ден сәп. Кенерге бұдан чепчеке, онна тиінде. Ачанды қарағаны терапияларының маңық сыйы байы керіп болды? Аха, сыйы оғыларға. Онна адаптацияға барарға әмей өрідәуеді. Оло бра адаптация на ахарга бо бастан осколы хиттен хагалывы, тренировочный квартиры хиттен, онтон уже тахаджа, кайда хаджалардан, эмэ барата ол психологияттан барабылага де. Атан холовыра бу маннык сөпкө бұхар, бұхаға тутта, реген дейін сөттөхөр кемгі беренелдері? Бу маннык бігі бәбіт курс бұд икі устада болар бұлага де. Арас оғылар келелер, арақ оғылар бұхаға да туппат, Лошканы да тупа доғылар келелер бұллаға де. Арастақ, оға қайдақ ұларынан әп. Онтан хамы үкі үйгер, қолы бұра біхе аладжы, білі бұрыстой астыры әп. Аладжыға бұтерброд оңыролдырғыр, пицца оңыролдыры үйренелер әп. Анал бұ кенеге ләқ боламыд онын туғана өт. Оны кенегені көрек құрасы тоқ астыр балылыр? Барда тоқ. Ага, күннәғі бігі бәбі тұттар аспыт бұллаға де, жағыттар продукталар бұд. Оның кенерге чепчеке болу де, мет бәлем продукталар тұттағады бұд. Олар тұспа, олар-оларғар тестейін оқсырғылар қаттардақ бұллаға де, олығым бұ анал тесте ұламыд, анал ингредиенлері бәлем білімейін қолы бұры ұламыд. Бұланы асыстыр бүйерді бі Бігігі оғылары күттікірстеққа Валерия. Валерияны бігігі асчыттар ден бері бітігер. Әме асастабытын көрбіп бітте бітер кені наға берді. Дәрі Валерия, көпсәрі тұққа өрінігіне? Де, на что научили? Ага. Как тебе нравится здесь? Я сама научил. Мен бұланы, мен песе бұсарты алабыр. Он то остановился бастан. Баста, кабаса была бы, то го кевчуп мана наска на бот. Он была на плитка уля бот, только песан уля бот. Сердце бот, он была на мана насте бот. Он та на я паста, бумага кевчуп была на лешка на канала, на бинка на биаен, только Мы была на песне остановка.
кевчуп мананес была на кабаска с кабаска с помидорчики, чему это была на того. Смыктак, того мегастак. Урод пицца с сыротинг, да? Салат. Урод пицца с сыротинг дома. Готовишь пиццу? Да, моя мама вынесла, готовила 200 пицца. Ты молодец. Тебе бы не блигин хамы сюрин бордуктатын кырбыр, кене хаббыгытын, алтын же пицца ты бухан таксы так бухан, да? Дяра, кем? Денис. Денис. Мы дома тоже готовим дома пиццу. С мамой, сестрой, с семьей своим готовим пиццу, как я люблю, по черепашкам-ниндзя, по компьютерным играм. Чему ты научился здесь? Быть добрым, с людьми обратно общаться, не как с орками. Нравится здесь тебе? Да. Что именно? Хорошие люди. Я себе друзья обрел. С друзьями быть лучше, чем одна семья. Добро побеждает зло. Молодец. Спасибо, Денис. Теперь Тимур, будь Тимур, Аллах худа аккуратнее видит, как джек. Аллах ровно, аурсутун бухаран корингара сантиметр, тенге тие тенг бухала хараха. Теперь Тимур. Ага, что ты делаешь здесь? Готовить. Что ты готовишь? Готовить. Салат. Ага. Нравится здесь тебе? Нравится. Ага. Ты молодец, Тимур. Я собралась. Ага. Ансасы Николаевна не будет глянда. Эти не нахарахтар. Тебе был манник. Холорит, я люблю хого, но мне кружок курдукарар была хоть остать челар, музыка на джерт на челар, день был, да? Я бы тебе барлен бигу это. Барлен бигке? Ага. Хасада Агустан тогос. Хаске Хасада тогостан кихал тало холобра асчаса олар хиджалар нал тогавар. А то кунишкилар дем келеллер. Холобра тогостан бигкелы, амиал тога, а то биттен кихе бескалы миал тога. Холобра кунго нагаса оман кикелен нахар бигнекетте. Күнішкілер, онында біле бекен елі ағылар ұлар тәйі жалар қолығыры. Сәп. Отты бұл сенің тәйі тәйінде бұл мұнына үте батсарының қолығыры күрәшілерді тембері еталар сәп. Бәрі мен бұл үлкенінің ұрым негенде. Онына тәйі әлбәк оғыл кәлен хәджен сөйбе, оны кемінің мұнына қадебі сәйбеті үйден еталар. Аты бүйіне өнемер бүтін берек бүт. Передача бүт үтігірдің бүйінемер бүтін берек бүт. Бүйге бо отделение, вот бир отделение, комплексный центр, обслуживаем без отделения лахпаллади. Бир отделение, это было ухискорено осколотым здание тегар Федор Попова бар. Он тут дюс номере, алтысты дробы гар. Он около бра рейгу сурттарагат. О сурттан бата хазбидди специалиги гатта хазбидди. Оно катары хан сиджин сөбү, хан нек сезону хаджин беремета хайдагы, диагнаха хайдагы, хайдаг бли кинеха чопчу көмөп олон сөбүн баратын бу саркаланы ванамнала баратын бағаран берелді. Около бра пиху олар бұл хасырды кереллер, онына икі сахалықтарын, олар та хасырды карты чайдан кереллер, икі сахалықтарын күн айы бейлері манда бәрімленелілер. Оны боллағанда, үлеттер боллағанда хасырды кине қараты қатчуқ мұялылар, бейді мүхәкен дейбі құды, бейінде құбы, оны чуға сәрген мағанға тақсандар, бейлері лапылылар. Спиха конгуролдар, че бүгін мана орабыт кет. Омлет сейбітту, салат сейбітту, пицца стыбітту, булочка ду бечене дед. Онжа олар сөбелеген бараннар. Мана болланы бүй үлеттер бит, ола кенлер биттерінен болбадақ. Оға титіне. Оған істебет, аға, онына кенлер әтейлерін қырытық корректировкалан, көндірен берендер деп лапыға таққалар. Иккелі болан тақсалылар, аға, үлеттер бі бастан отта кенлерді жылдарды, аға, маңда көр аспаттыр, ол күнің бірін рағының ұлсынан көрілдір, қанына қайда ұлсын туырылдары, сөпкі хөтеп өрінен туырадыларды, сөпкі каса бардыларды, сөпті продуктылды көрілдір, оны же каса бастан нағат олдырды. Онда кендік үйренділер, үрдің жүді лап болылылар, қасаға дағанда қатшыларын астарын бәккеден ақсан алалылар. Оны жүйірі көті, о, бәхә, кеміне, оны жүйірді көті жылығы үші үйбаты көрендер жаманы астылылар. Онда күніске беттерін болла, бейге тұн ғозы дайынан болла де. Олен бұл жүгі сәрген бұл маңына, біз тұжы Марлинском кафе бар.
ол кафены, которые капсите микинер, толон будет нам барандер тягиллер. Ол толон была на простой толон был бата, ол толон хочет нам кинер, где хан хас тога хотят трем багараннда бедере таланылаллар. Бо талар ден. Талар ден кинерге худдях ырахан. Бардын хехтерин багараллар. Огына барын катчыгын, оны толуңын барды катчыктах, онын оны өпті бәр кына де таланылықтақын. Бастан, конечно, бейлеттер бұтылы худдян көмірес бүттірі. Ага, әме мандык-мандык кейіндер, огына бары кендекке де оғылыр олы. Олы аттақты хүджалыр бәлірі. Мақтанан ден, үші бадық бәбелерін кетіген, сиеттіген, олы прогулку құрдық ұнытын. Кендерге олы нұчылы тәққа саға сүйрен, ұнытын сложны болады. Потому что кендер мәйелері ары атындық үләлер. Мәйелері датындық үләлер, навықтары датын, опыттары да оқ. Онын мәна бар, маннық жылыр кендерге қыс күнайы саңа арыйы, саңа арылы, саңа сүйрен. Маннық қампат оғыны олылар дөдені іпіп? Хампат оғыны білген олар көкпіт соқ. Тоғы дейті қына здание бұд доступнаға атын, арыйтын. Олығын бе именно бәтін самапсыл жөйін дыр жанлар олар. Сәп, білген ға, мен салғы атын қосқа бар еқпіт, онында музыкарнан жарыптан оларын көр еқпіт. Бегені кетті бейді болын, күлгаз тақты ол кәнді көрс еқпіт. Тынау қосқаны оғылар қомысқа, оңырға үйренелер, түрет инструмент мұтын бағылырға емекенелер бұқырдың тоқ бар техникатын, мастерствуатын, нематын, барытын тобыларға үйренелер. Манна Степанида Саския Степановна Бугаева ден үлдәк таланнақ ұғы айтшылақтыр. Деуінің қомысқа үйлерін күрті кесеп тек қара, онтын көрсе тек бұлдері. Жәрі Саскет Шипанында бағалысты бұл жарық бұйығыр ағабағасы оларынан көбейін. Жарық бұйығыр көрті көпсияққа бұл оғылары қомысқы өртеріме құдырғы бұл бұдақ болықтақ. Ұнық. Мен бұл аны бәйім екі тәнші жүрбі бір ғылықтан маңық инклюзивный атын инвитер өртебін. Қомысқа бұл организацияға бұдырынғаттан үлелігі жабын. Бастан болана разы қомыстыры тұттырам бар батағым. Бастан қомысы терапия деуі күрдік үйтір әтім, бәйім қомыстамын. Оғыларға қолығым тәрін етін әрәуін болдаға де. Төе сәргелдер? Отын істерлер хейін, құрықтар ұттар алжиялар, құрықтар істерлер. Онына болдағана қосы егер келдерімен осы күтабын, онына барларын олардан әрәмен тұхатабын ұчын бұғы. Қарақытын семен дейбін, онына осы күйін дейбін, онына оңян хағылыбын. Традиционный құмғын тұхатабын. Бұғы интрихергия біттемен, қомысты ұланғыт жүріктіғым дейін бағылақ бұлақ қатына. Оғы бәді бағырар бұлағына, мен үші бәдіктенге тәң үлілі әбін. Оны төріп біттірдің әмей оныңы іптейбін. Атаманда қолымыр қасалымды бәйін талағын дөбі тәр бұғырды бағылақтыр әкілің? Бағылақтыр кәнің ұр олдыр. Мен күспіні кемеді жүріктіғ Қолыбыр түріппет бағарар де, түріппет бағарар болана, оғыта мен қолыбыр бағарбап болын сөп қомысты оғын. Не хачу, ен әтер оғылар ме бағалар, не хачу, ен қағатылар еген. Атчалын әсөп түйп аппын ұнық. Бағалаға қара қолыр жүріпті. Ата қомыс әмтір күстәқтелер де. Ұнық, мені тәғайы бүйде. Қолыбыр Өмінің оғылары еріп бітім. Хин еттіқтеріне өз кейілдер. Қолыбыр құмыз вибрациятта кенлері өз күтар. Онына қадары расслабляй еттен болардар. Өтшілі еттіқіне. Онына болағына мұның тұрып-тұры күді қолдар күді. Қолыбыр қайыға әйдер болар бұды. Үксіға әйдер, әйменан қалбыт, ғылдан қалбыт бұл кемлерігер. Қолыбыр
Кенинер хомзду кайнден бәйм гравын. Ин хатыкту дөнья юк бу һәр олыгында тутанларын дип күрдем. Анна һин оску ярыны бәйтен аннан булар дип күрдек булар. Хәдер киезем чайдыра без аннаго. Аны түмүк һин түмүк көстерү. Тәһәр ярынылар. Боголарым хавык булыр. Булрын хага җылыннары ярыны хаглап тора. Аны бир җаннар ген бу бу Жан Павелдин кине булдыгына быйыл хага кет бите. Антын күнне бу булрын яп иттен була. Леон тогда живет, там я кому, там Хомстан хитнер, хомхум барда. Тера. Угу. Дяне кирсан он юр. О, молодец. Кирсан он юр еще и бит, а? Кирсан не идти кирдаган юр. И кирдаган, да? Да, саскай Петровна, со Степановна мақтанайықа, салғыттын хедер кітігір мәдәу әппіл, білген аны атын қосқа бара бұдары, барайықа бұдай кеға. Көрің бұ маңның қостырға барын істіқ бетіне бұ маңның қостыр балары бісер, бұ оғылар бәйлері керіндер маңның хайнан ұқтырын сөр, онына әте бұ әрді мен көрдір бүпі күрдік бұ маңның бассейнақ бар, маңның оғылар керін бәйлері мен Иннеры жерле көрен жартаналларгар, бу велодорожка таксаннары ме этканы түнәтчилиге, бу манды тренажерны тохтыр баллар, тереллер баллар, оны тон олтыр манны керенлер, бу болатыр хостырыр, керен хайнадан таксаллар. Аны бу музыка тыйхи қоғынды кеварекка? Ага, дәрі бу хоска кердіп кетінде, манны музыка бағысты кер. Музыканнан жарыптан ажар жанға керебіт, манна Галина Кармашапта атынан саха филармониет, Гүзлерсіні филармониетін бір тұтақ үләйті Андрей Сменович Дедюкин музыкаға ұғуятшы бәйті волонтер бөйірінен кәләйтір, да, жүрлер музыкаларын сөйтіе қаны. Егіндер еқір? Мақтау. Да, әлі кесту, манна кәләйін қомысты өте. Ano, mandi ko rin sa? Ano, kata ka chanam ta? Diyan, mandi... Оғылар бұл музыканың жартының әдер кәмінерігер Андрей Сөйнөйі кетек әстек. Қаз Андрей Сөйнөйі шайығы маңына көрімі түддіғын өрді бүт, бәйін волонтер бұғытына кәлінген үлдері өкенде. Бұл жеке кәлекер бұл оғылар фонарға тұруққа. Тұл қанаттың бұл оғылығы көмеліғер сана кеддіңе, оны тұқайдық үлі лейдіған. Унатан бем бу музыкатынан багытын тох йөрте хаҗут кемнәдәхмен. Аһа, бу хылбыра Санкт-Петербургский консерватория профессора Дина Александровна Бергер дим бар. Кине менне кеме тманны колар күтәү белес бит. Әбит, инне опытта баллар. Олеһенче тохтан учылы таха влияние занятий музыкой на когнитивные функции человека. А то был вертат и джонт. А то вертат не молодой. Был в готовом тренинге главное влади. А люллер, а вертлер, на то бастатан туран нахал тох лохан
музыкантом был, а в основном были импровизация девкудук, он на ритм, ага, он на тон каракалан, но та тренировка ведь барта топкудук, он не кудук. А то когда держит на гати кинерит толох, кинажер как когда кахар. А тон бастануте импровизация, он тон ксюн хамсатахти. Тогда это не на раз там сами никогда себя стах полагтар на то музыка никогда это не баралдар. То есть. А ты че этим где полубра? Ол андай до того мы говорим, я манник был опыттер баллар деньги. Ол это был манник дуребилар на хачтах джонго музыка джейтан хайдах куровни. Хайдах обитикилар. Бу музыка не хитахтар не хайдах мы были поведение лорн чел тахолориер. Ага, поведение лорлориер. Ага. Кетанко дохана тон тох кейто гюре котахлер влади. Он на хамай учугеден бэлер астаналлар. Бэгла. Астаналат та музыканы дертаны дынолы. Ага. Я ли буле отас севай, я ли буле песни копайот. Да. Я умею гимнастик, тренажер, спорт умею. Ты умеешь, говоришь. Манда кем олар бутай дей музыкага? Кем олар бутай? Маша. Иди сюда, Маша. Ага. Расскажи, Маша, как тебе, чему научилась? Да, всем научилась. Ага. Тебе здесь нравится? Да. Больше всего что понравилось? Во Востоке. Научили, как убираться, готовить, ну и стираться. Ага. Раньше это не умела, да? Или... Умела, но плохо умела. Плохо умела. Да. Ага. А музыка, на музыке играть? Там, да. На пианино? Да. Ага. Только здесь, тоже здесь научилась? Да. Ага. Тебе покажи, что ты умеешь. А музыка будет. Я говорю, что этот джон, который владеет, он когда-то был батак, он ханджон, и он был некалендар, он был некалендар, он был музыкальным, он был музыкотерапией, он был этюнен, таланнах, джордах, он был этюнен, он был сестагас, он был этюнен, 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 он Кеме халдалар. Икене деле устата келен манна кенелер жартынан бир хаслахтырын кытта, өлән нахтырын кытта көрсен баралар бит. Бехи кылгас токтобу габара бит, окенде мей көрсек бит. Улустан келечлери хиге хайдах лехатин сөбүйден. Бияга улустан оглар хиджаллар, холбра коракка оглар мистелях сирдях боллахтарына хиджахтарин хеп. Анта улуска индивидуальную программу тох
получения социальных услуг трухкомотралдерин управление соцзащиты, ага, он на направляется до нанкалелдер. Холбора бу Ростислав бияга ханку моматан кельбитеди, мамалогуттар. Ага, манна эвиатигер олора. Ага, ага, бияга жарак таммата икки сезон он на уляга кирбите. Ростислав, ты же сейчас работаешь, да? Работаю. Где работаешь? В Агате. Да? Гардеробка или где? Гардеробка. Ага. Он так вдохновился и сказал бабушке, что хочет зарабатывать деньги. Он уже взрослый и хочет зарабатывать деньги и быть самостоятельным. И бабушка пошла ему навстречу и нашла такую работу в гардеробе. И он с радостью, но, как видите, он с радостью сюда приходит в свободное время, потому что он скучает по ребятам. Да. Они тут все подружились, и вот именно музыкальные занятия им очень нравятся. Наши ребята очень музыкально чувствительные. Они обожают просто танцы, музыку. И мы обязательно для них устраиваем выступления, и благодаря этим выступлениям они под караоке поют. Да? Ребята, которые раньше даже никогда не пели, не выходили, они настолько раскрываются, что уже сами свой репертуар находят и включают, и просят, чтобы для них включили, и они бы спели. Да, ну у нас в основном русскоязычные ребята, поэтому, чтобы они понимали. Ага. Саганова, беги салгаварихка, блин, терапитеры, вон напекун, нырка, темека, все тех пит. Вон на все Владивостокка, барахдивка, ти. Ага, он на месте, блин. Я махсал. Это Ганова. Оголарго махтал. Кем кепсири Владивостокка, где вы пытаны? Саганова, наверное, да? Тох Алмаз Сергеен банк был тут целобол, будто ол онна она аннар тохомар будто грант онна под руководством Натальи Николаевны Союз социальных работников принял участие и выиграли этот грант впервые. И грант был посвящен адаптивному туризму именно для ментальных инвалидов. Поскольку ментальные инвалиды самостоятельно никогда не ездили. Получается, либо в сопровождении своих родственников взрослых, либо вообще не ездили. Потому что родственники боялись, как воспримут окружающие их. Да, и как ребята перенесут дорогу. Наш проект был специально рассчитан на то, чтобы узнать возможности наших ребят. Барабытыгер самолеты нам копипит, антах хостел готов под. И мы специально разработали программу совместно с Приморским КЦСОНом, тоже как у нас учреждение, договор на уровне министерств, все было заключено. И для наших ребят составили программу двухдневную. И мы были не просто как туристы, они там активно выступали. Анжелика с нами тоже вот ездила. Они подготовили программу и встретились в центре реабилитации для ребят тоже с подобным диагнозом. У них тренировочной квартиры нету в КЦОНе. Это получается, мы поделились опытом своим. И сейчас на нас вышли благодаря через ВАРДИ, Всероссийскую организацию родителей детей-инвалидов, уже выходят на нас, поделиться опытом хотят. Чтобы мы поделились опытом и как работать с детьми, с ребятами с таким диагнозом. Биги олох бу олар бутун кандара тахаран бу билбит үрэхтерин өссө кеңеттен ырдарын кеңеттен бери кадин отон ондо ки диекеллерим мен ондо би олан турдак бутон түгенен тохан ондо мен Алмаз Сергеен банк садаячтерни кайны каш кулхан мактабын тереддебин ондо би министерство өтөр үлөбөндө сайды министерство терми нар өбүлдөрүн тургарыме вактына бут
Это хоть дебе, на это я на келе бладивосток, чуваску дути ганеллер, угона барби олар бутер бухде олхан, дюрис налергар олхтуга би сама чалхай туген болар. Омнулват туген. Хаме тюхбляйвит тредин, пой хана на янеллерен кинер хбляйвит дер. А кенарамы корендер кинер астамуттар. Берем курдук олару корендер кинер немесю дэган, сохи буттар, уэр буттар, көп буттар. Онтон опыт атастахытыгар бейтта бирхы болар. Бо опытын беге олхан опытын сағалатақ бітереде. Ари тұқығыстық әттеққа, онын де беге бұл қаз бидді оғы сайдыдын мониторинан көріқ тәқ біт, қаз бидді оғы беге дневник успеха ден ұтчылыта, тұғы сата бұтын тұқы өреметін тұғынан барыды көрінді құрылдың ер, онынтын психологическай, онынан социальный адаптация черчетінен беге онын исследование Оганттен беге бұл проект бұл республикаға тұхалақ, орнатын үгісәлбәк тұхана ғалар, жонғы сәргей дедәқпәдің күдістіғ, дедәқпәді бей опып бұтын, ұжы методика оңырым мұд, пасубия тағарым мұд, ұттын тарғатарға бәлән бейді. Сәп. Ағабілен, оның терапевттері, оның пекуннері кітті, кәпсәте қысы, оның бағалысты Онна Елена Петровна, иди, как ты будешь готовить? Семен, рядом с Дарисом. Ага. Дарис, он один обид? Ага, один Дарис, он один обид. Он опекун был, он бухал в романных квартирах, варахать, давай, финал. Ну, я считаю, что этот проект очень полезный, очень нужный для таких вот детей, людей с такими диагнозами. И считаю, что все идет на пользу. А как вы польза стали... Польза опекунам ага. тоже идет, как досуг. Они а, вот все. Как-то пристроены на весь день. И мы спокойны, в общем. А вы кем являетесь? Я сестра Семена. Ага. Являюсь опекуном. Ага. А работать... Вы да, работаете? Я да? сейчас, вот как Семен стал ходить в тренировочную ага. квартиру, ага. С девушками открыли ателье меховое, да. И как бы я уже спокойна, что он пристроен на весь день, да, и у меня вот есть возможность работать. Как хорошо. Вообще эффективный, да, получается? Да, очень. Я смотрю, Семен очень даже развивается, стал строить целые предложения. С этим у него были проблемы, он просто как бы отвечал, да, нет. Сейчас стал как-то более общителен. А после, ну, то после этой квартиры они дома как себя? Дома хорошо, стал больше помогать и на кухне, и стал оладушки печь, научился вот в тренировочной квартире. Сам себе завтраки готовит. Так, бегаха курачик и тердитлеса, он из тех кара. Вчера эфирге варгит, сангарын бахалыста. Алло. Алло. Истевит. Алло. Истевит, бахалыста эфирген, ха, истевит варгит. Алло. Ага. Вот эфирге варгит. Ага. Передача нюкерол робот. Бо передача не керала робот, нагачують, бо мальчах дороги лагога нагачують, бо агли будуть там. Вони мені бідоголар гіддяллар гар, келелері бараллар гар. І ті оголар га інтернет агли ду, бід абсуржіті агли ду, ден інікі буланг тир, туах буланах ти ден. Ола гітінник, атын да лусар га, гітінник, давнан нан реді бут оголар ад бахтер, онан бо... Хакасит бит оғылар өттен тінне кейленнер, интерне ақылар өнер, тінне жарыптанарлары болу, тәлі ашуы болу өтей, ден әтебін, бағыбаларын. Мақтана бұд татыйыққа, аға, жарын тәлін қалымын. Ото осынан бері дөққанада, беге государства бұд Россия, бұ интернат дедеттен өтін тәйіқтәк бүт, Блин, анагуя болан, анагуяга атандык сыганнаа бу тодерген барына петим кодо хас бидди ки бетин олугун достойнолор ухта, олунун государства кине условия урухта хет. Онун беги бу бир кемнех эрчилли кабинеттара дек коеп, желере дек коеп, олатер бени кытта же кергенге семьяга, общежитияга да болун, туспа делях да болун, олоро үйрөтөх тек. Самый главный олунук интернаку туттарды бут тагыны бүттү бүткен болу ухта. Хас бидди жекерген аймақ мандық
диагноз тақты болуын, манды қалқалақты болуын, маны әттеққа ары ұраты бейіндер, ұраты кейіні көтір, олары өрінектеқ. Кінеғі условия ұруқта. Кінеғі жин чақты, бұ ананан кәлбет олығу, қайдақ қығылырадан үшеудік, істеңдік, әләқтік, сатабылақтық олырға түрге бейгі мәлі өқтәқ біт. Олымнаттың бейгі әппетім көддік ғылай пасубияны, методиканы баратын чинчеммет, оңырымыт өттін тағарырға білен біт. Еті қолыбыра ұлыстан кәлерге әптәқ еті олым берді татай кейді та, қолыбыра ұлыстан кәлерге кенеманына аймаға қоқ болылағын әйеқі қатчырығынан интернаты ең күрдік бар болын әпті ол қатчылы та. Отын беги ол солынан тұтуан барын хәбет. Білейін болатын бастан бұл, білейін боланы күніс күдет, онтын келер барар жоңға демі тұттын тол күдіқ бұд. Отын ондық солынан тұтуан барын хәбет. Көстен еге. Мақтанда бұд. Жаң, аны Елена Петровна. Елена Петровна ән бәйін түріп бүккін. Бұл маңна жа қайдық тұқ күджісті ағейден күрағын ек. Дело в том, что, во-первых, я хотела поблагодарить именно вот эту организацию, которая открылась, во-первых, что дочке очень нравится здесь. Она с интересом ходит сюда. И ей дело в том, что все, что здесь показывают, что обучают и учат готовить там все, она это ей на пользу. Дело в том, что они, вот эти дети, да, они были закрыты в четырех стенах. И они ни общения, ничего, а тут они общаются, и спортом занимаются, и друзья появились, да. Вот они вот ездили в Владивосток, очень понравилось ей. И она с таким прямо воодушевлением рассказывала, как они ездили. Как они, куда они побывали, каких этих вы досмотрели. А какие изменения вы наблюдаете? Изменения у нее, она стала более активной, более такая, с интересом ходит сюда, на эту тренировочную квартиру. Да, раньше была замкнутая, а сейчас она уже как бы начала уже общаться с детьми и как бы... ей очень нравится. Нравится тебе, да? Да, нравится. Сюда ходи. Молодец. Ага. Сейчас я на Максим Денбар. Где Максим Владимирович? Ага. Так, Максим Владимирович, перед тем, как с вами разговаривать, здесь есть звонок. Давайте послушаем. Ага. Алло. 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 Пожалуйста, истебит. Ха. Эфирге тағыстың? Алло. Түрден неке тұтағыста оғын сәтті, әрең келіп бұл қатылы қалысты. Естәбі тәйгін. Алло. Алло. Ағаманны бұл телепені істек бітсер. Алло. Эфирге барғын саңар доғыр. Ага. Тети, телевизоры, эге исте олар дохотна, ник хомер ген элбет. Максим Владимирович, ну расскажите, пожалуйста, чему учите дети, вот молодых людей и как они принимают, воспринимают учебу? Учебу, ну, в рамках данной организации, в рамках реализации междисциплинарного подхода по реабилитации лиц ОВЗ, в частности, с ментальными расстройствами в данной организации, я провожу занятия по адаптивной верховой езде и по терапии, и по работе с мальчиками, в основном в столярной мастерской. Да. Данные методы, они достаточно разнополярные, разнонаправленные, позволяют развивать ряд навыков, которые, скажем так, в повседневной жизни ребенок, вот как вам сказали, замкнутый в четырех стенах, развить себе не сможет. Ну и также ребята получают определенные, если говорить о столярной мастерской, ряд профессиональных навыков, которые, возможно, в будущем, возможно, будет развивать в рамках какой-то трудовой деятельности. Вот, собственно, у нас тут рояль в кустах для вас. Ага. Это вот Семен, вы уже с ним знакомы, вот это он делал. Угу. Хочу сказать, он вообще-то по закону вполне себе недееспособный, а вот такие вот штуки могут не всякие обычные люди делать. Угу. Что вот, может, не самый товарный вид пока. Ну, мы работаем над собой.
вот, и над ребятами. Они стараются? Да, они стараются, тем более вид деятельности достаточно необычный для них. Вот. Ну, ипотерапия, наверное, хорошо помогает? Ну, ипотерапия, да, помогает. Более того, разнопланово, поскольку на лошади можно не только кататься, но и ухаживать за ней. Угу. Ребята постигают азы, скажем, какой-то определенных даже навыков ухода за животными, да, которые потом можно экстраполировать на, может, звучит несколько необычно на себя, угу. Да, ну, поскольку как бы ребята наши так устроены, что массу всего длительное время за них делают родители, и необходимость ухаживать за кем-то другим, тем более для собой, для них до определенного момента является да, явлением сугубо сложным и достаточно необычным. Вот, а вот занятия с лошадью, даже вот в рамках необязательной верховой езды, помогают развить ряд качеств, которые они не дома. Которые они дома у себя развить не могут. Хорошо, спасибо. Эвгений Курачук, это Эрдем Болла. Эфиргет Ахарихка, Стэвит и Тёки Харан. Алло. Алло, алло, Стэвит, ага. Алло, Эфиргет Варгин. Дарбин, дарбин. Алло, Эфиргет Варгин. Дарбин, дарбин. Багалста, Стэвит, анавалет. Ага, тохтанары. Алло, саңа кривайты кейлерди. Тохтан тұрауыт. Алло, саңа кривайты кейлерди. Тохтан тұрауыт. Болла, саңар, ән саңан шеде, Стэвит. Бу тренировочная квартира, бу практика, или практика тегер сложный хаос, белерин частично коренер сложный хаос диагностах огларкта алтаспекту, она ондук тон верхан диагностах гдан баран белерин мене кралан коренер сангарбати ин огларкатары оглару оларга белемнит оди, ойтех пан баравин, она бо үләһеттәргә, бо тренировочная квартира үләһеттәргәр, бо оғыларға сыйғандырын көрәмін наға үйірдім, наға үшіге сыйған нақтар, оғылар түстәргер үләлігдер дөңа үрдік сетігейләрі, дұрғияны, тұлғыру, жұлғыру, бағаран тұран, әнлік бақырыстарды бағалысты бері қытты. Мақтанауы таға әрен кел бүккер, нағын бісті бүккер. Дәғал бәқ үйдіктір кереллер, әйті көддірінен тұн жыннады ерден, бүйлігін қамнас бұтыттан туғана қалар ден. Хепірін бүйетер күйіқ бұт суық, ол күнін бұрын қаз бидде оғыттан тұтылықта, кені жегірген еттен, кені медицинскай бұғарыдынан, бұрас көрүйтінен, оны 4-10-36 ден төліп өнге әйдәқ әтіне чөпчу әйін қатар қолыбыр өлілейіқтірін сөп. Сөбәні берек бүтін сөп. Сөбеді де қырып? 4-10-36. 4-10-36. 4-10-36. 40-10-36 ден нөмергер яғат. Сөбеді түгіме бейік қырсатты? Да, у нас встречались сложные случаи, конечно, но мы с ними стараемся отрабатывать, и каждому ребенку ищем подход. Самое главное требование у нас все-таки это медицинское заключение от психиатров, что нет противопоказаний для посещения нашей тренировочной квартиры, да, и готовность самого ребенка не во время острых стадий, например, заболеваний, да. Бибрим бүге пирге, лабыт тул баппут туген тер кыгып тусуу. Тем бир обследование барам барында. Ондук бе боллади. Аны болланды те тери кынабын. Бүй үлебит хамдас бут бугылы улахан коллектив үлете. Хас бидди үлехет болдотун профессиональный стандарты баран турур, үрэге баран турур, онуты бетин киһи бүгэтнен качысты бата, оны бетин олор опыты ми хүддэн оксур. Онун бу мандык эрекке согулур кытыры киһи күннөт үлелектер. Мені көндіруге үйкіне дерулі әдіп, онтын че бүтті-бүттен болбада. Икі бұл қас күн айы барды, нөчілі тәт системна үлі. Үскөтін күн айы қаша сайы, әм көддікті бүл көт үліләністәқі, бұл оғы мейдеге нейронды қолабар хебәстер, олық сұяндар, икі енен бігіні кейіне навыққа ағылық бұтыннады. Оннар қолабар өтті кейі бері класс оғытын, осколы оғытын, ұрок ағарығы, хәрекке, лирегер, дебі көддік режимге келдерерге, хүдді әқімі ұрақан де. Онында мандық оғыны үйдерге,
үйретерге тембору улыхан жон кереллер уже, бейдер көрюле, бейдер уже устаявшисты лоқта жонар келе. Оны улырата тұтарға, ергеті тұтарға, оны тұхалақ, тұхас олға тұрорға хүлде ақырақан. Оны түгенен тұханамын мен бейм коллектив бар, үлейттер бар, бұл улыхан сүлде ғылай қаманда, сасаны үлейттер қамандалар оттын барға мақталбын тереттер. Манна мақтын атчы ме олыс әлбәқ, әтчі басапқы кәлбет елдінерелері көрәбіт. Қолуыра бұллағына бұл Павел Джан Эбете, Ленская Татьяна Ивановна, мен олық ұлыхан мақталын тердер, нағай жүгей оғылырғы естіңіз ғанғытығар еқе мақтал ден тердер сөп. Так, инбелит оғы төріп біттірігер социалыны көмі психолог тен бар дөйден етігер. Бар, бір дейін ағайтын үргияны, бейі анал өріқті психолог бұд. Социалыны работникі вакансия бар дөйді. Күн бүгін бейі вакансия бұд суық. Аны болағаны тренировочный квартира услугата босходу төлеуді. Оны оформляйдан алдарыгар, семья доходын көрөбөт, общий доходы. Мұроттан тақыр болағаны төлебірдіақ болар. Но там тоже свой тариф есть, социальный тарифы. Мен барын әппетім 205 тыңча кәрінге услугыны құрды бұд, олынтын қолы бір ағығын бұрғаны барды деп осуға, услуға. Үлбетер әкірігі төлебірдіақ. Ол доходыттан көрілдер. Бейіне стандарт бар, хокон чәрчетінен олынан үлілі әбіт. Әті састырғыр 10 төттерттен өйәді етіп өттені, оны қасқара дереде қатчық барды? Несовершеннолетние дети бесплатно посещают нас. Түрдің бестерігер, бейінерігер дереде қатчық барды? Түрдің бестерігер дол. Оңын неде ұрынлайды. Трудоспособного возраста. Бұл көрәтшілер бет кетелергер тоқтан олық көрі тұрымын. Аны тұрым болағына қадыр қатшылды тақайды ағай. Толыру жетінде? Толыру. Бейі қадыр бұл тұтан ғамай олған сылбыт кет қатшыстываға. Үлі қатшыстыва тігір. Бұл манна адыры ғайып бұттар, әйте үйіс скола, үйіс көліне скола тінде еті дейіп біт, оны түнде өмір еті ғарды. Наха чуге істің беріне көрі олары бұд, маңдық проекторы өйен көмілігін ұстойвеларын топсаралылыра, көмілігілдері болар, наха чуге бұғай деген. Әйе қолы бұра білген тұқ дейбек күрді ғой? Ота бігі жебіт оппыт, ота сақарігер бардер болла дей, сасанлы тұқы олған бүкендікі ғыларға үлден күскөрел әлілер. Әді бапроска, әді интернеттер біттан, сасынандыр бітті, барды топсустылар, өді жөп федеральный уровень қатағыстылар, онтан бұл маңның күніскі хүнелін кендері, конечно, бияға доступнасынады. Бей болағына, офсынан жонға бағарар, өреттерен бағарар, олғынан баран бейде біт оппытары қырағыз, онын ағайы қоғын ола біт, олғынан бұрыттан күн бүгін, онын күн бүппет, онын кенгетер бұлаңа бар. Сырғаланы раға еті еқі бұлы ЗПР-да оғылар еті тренировочный квартира ғалдықтырды? Да, это наш диагноз. Умственная отстала, задержка психического развития, задержка умственного развития, это все наш диагноз. Толы соқтары олар дөдені не? Если у него талагохтен, это же не психологический, не психиатрический диагноз. У нас основное это ментальная инвалидность должна быть. F70 вот это паханада. Обычно были талагох полахтарны, кендерге эмес ЗПР туралар. М7 заключение көрөптүн надо бей бараз заключение. Бывают немые, но с сохранением ментальных способностей, умственных способностей. Просто речь страдает. А у нас именно с ментальными сейчас. А ты направление на доллар? Эриэллер. Он тоби уже были бы на пипетте. И по суму работе, индивидуальная программа предоставления социальных услуг. Медиаоковнан тохтанан турар, стандартнан олылдан турар. Он олылам тотта бейлептен сағылыпты. Сәуіпті мақтана бұд, әйеқа бүгін бұл жағатын ұлқытын көрдер бүк көтігер, бұл маңның көрдік ұстық пағайы, үліға әдер жоңға бұл көрәтшілер бүт мен әл бәкке мақтан бұдсап. Онында бұл жәйін аз сұта толырын көрістеде. Оны керемет, пиццабыт бәлем болып қығалақ, онын бағалыста барыққа. Онында құлқын әбітер, темет оғылар бұд жәмелін әбіт Ты барта бухан уже бәлем бол бұтте. Бұ, маңдық бәлем пицца бол бұт. Салаттырын оңысты бұттар, пиццаларын бұхар бұттар. Оныны маңтын кейхе маңдық оларын әрін, чайден, кәпсетін сәргеген баран жәрелерігер баралылар. Үлі шаға чоғалықтаға бітер дейті бұтте.
Сабонатон, дяволок, ирен, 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 обсуждала тухалах полохтах, он это минкор дохрем ген, манда котан диагностах, манда котороги на хачтах, олорго, жом эргега, автобус када болдун, магахнарга да болдун, уса да болдун, хаста баллахтак сеннахан. А кинер дях чараз тухала жондар, үрүнген жондар, он это ми бужокускета курака болбатер. Бородагар республикага арасы яда болдур. Мандык жөнгө хергега хырста булар кысыгын астак конотун диги. Төчө кабы андойдуну деп кудугар эле аңгорот. Устак болак бетти. Жанан кажык доктор бу билен турар. Дорубаларны хаччакта жөнгө биге ме кас бидди кеге обществова бәйте ме хырста булакты кысыгын астак. Өйдөксө кыйыкты. Онда бу маңны курдук. Анал үлелек жан балларга биге кеттик мактаны хырста. Болгарга биеге параларга сетилер багарабыт. Болгондукөр бүгүн жер мактанабыт. Атаңга болуң, көрсөк кадири. Көрсөк кадири.